nũminĩte kĩlasi kya nyanya kana kĩlasi kya form 4, na wĩsethĩa ĩndĩ vai vandũ vangĩ ũnathi, kana o naku we mwene ũtonya kwĩka ata maũndũ me kĩvathũkany'o nĩ kana ĩndĩ wĩsethĩa nĩwayendeesya. Nĩtawa Steven Mwema Mwene, ũla twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nũkũtũelesya maũndũ asu, na ĩndĩ wamũkĩte ata? Nĩamũkĩte nesa vyũ kabisa. Nenda ũsisye kamera ĩya, ũkethye mũsyaĩĩsya na ũimũtavya nĩũ. Ĩĩ, ndikwenda mũkethye inyw'onthe, vala mwĩ Ũkamba kw'onthe. Masyĩtwa makwa ndyĩtawa Doctor Morris Wambua, kuma Makueni sub-county ya Kibwezi East. Na nyie mwene by profession ndi a human resources practitioner, registered nesa vaa Kenya and of good standing. Kwoou wĩa wakwa nĩw'o ũsu, yu wa human resource development, human resources management, nĩ ũsu nĩw'o nasomie ndonya kwĩta ta my profession. Ila ingĩ syonthe nĩ side businesses, yes. Ĩĩ. Na nĩũkũlya ĩ, nĩwĩkĩte maũndũ maingĩ mpaka ũkalika nthĩnĩ wa mabiashara maku mwene ũkambĩĩsya na maka succeed. Na tũtambĩte ũthi vu, we mwene wambĩa wasoma, wasoma wavika va? Ĩĩ, ndiasomeie, nambĩthie sukulu na kũũ Kibwezi East. Sukulu ĩtawa Yũmbũnĩ Primary. Yũmbũnĩ Primary. Ĩĩ, na namina Yũmbũnĩ Primary nathi Matiliku Secondary. Na nauma Matiliku Secondary nathi University of Nairobi. Na navĩta university, nathi University of Nairobi nasoma, neka first degree, majoring in business and economics. And then from there, nakwata nzĩa nathi Moi University, neka MBA in human resource management. Na ĩndĩ nasyoka ĩngĩ nathi California Graduate School, nasoma PhD also in strategic management. Yes. Nĩũkũlya mũndũ, ve mũndũ kwĩkũlya atĩ, wasya ũsomete, waĩta Yũmbũnĩ? Yeah, Yũmbũnĩ Primary, yes. Yũmbũnĩ Primary. Ve kũndũ sukulu syĩ kĩvathũkany'o mbingĩ sya primary, local, Ndundune, Kyaũ, Yemũlwa. Mũndũ nũkũsanĩw'a, how is it possible kuma Ndundune mpaka United States? Oh, yu nĩsĩ syĩndũ imwe ndwasya nĩ Ngai. For example, nĩkwĩtha nyie nasomee Yũmbũnĩ Primary. Na in most cases, by the way, ndiaĩ na vandũ nĩkala. Nĩkwĩtha nakomaa sukulu kuma standard, nĩ standard 4, nakomaa sukulu ndiaĩ vandũ nĩnũka. Nĩkĩ? Ĩvinda yĩu. Nĩkwĩthwa tũyaĩ mũsyĩ, inyakwa akũnaa viasala na kũu, nĩw'a akũnaa viasala na Taita Taveta, na yu nyie ndiaĩ vandũ nĩnũka. Lakini the good thing nĩ kana sukulu nĩtwaalawĩtwe ũkethĩa mũndũ no akome vau. Kwani yu wekalaa nao? Ĩvinda yu vaĩ syana mbingĩ sya Kyũlũ, kwaĩ andũ manalũngw'a Kyũlũ during that time. Kũu syana mbingĩ nĩsyatheeie. Na ĩla syatheeie kũu ithyonthe twakomaa sukulu. Nĩkwĩthĩwa nasyo ingĩ iyaĩ mĩsyĩ ĩvinda yu nĩkwĩthĩwa mayambĩĩa na relocatiwa. Kũu headmaster ũla waĩ wa Yũmbũnĩ then anengana mwanya wethĩa syana no ikome sukulu. Kũu that time nakwatie ĩvuso yu nakomie na nekalaa na syana sukulu. Twekalaa ithyonthe vu nginya nesomela standard 8. Yu isu imwe nĩ story sya mĩsyĩ, nĩsĩ mĩsyĩ ĩthaa ĩ tofauti. Nĩw'o, nĩw'o. Kwoou yu nũndũ wa kĩthĩna, mathĩna ma kĩmĩsyĩ wesa ĩthĩa nyie mwene ndyaĩ na vandũ nĩkala. Pase ndonzoveta mĩsyĩ. Lakini nyie nĩndũngĩaa andũ ma kwitũ mũvea vyũ, nĩkwĩtha nĩethetwe na andũ tofauti tofauti. Ngathi ngekala o mũsyĩ wa mũndũ, ngamina o myei ta ĩtatũ, ngekala ĩngĩ mũsyĩ, ngamina ĩngĩ o ta mwaka, ngathamĩa mũsyĩ ũngĩ. Nathamĩie mĩsyĩ ĩsu yonthe nginya nesomina o sukulu. Ĩĩ. Na yu history yaku nĩ inspiration nene nũndũ oyu syana ninavingĩe sukulu, ila inekie KCPE, na ila syĩ o sukulu nĩ ila syĩkwĩka mũtiani wa KCSE. But yani, ve mũndũ kwĩkũlya ĩ, nyie nĩsomea vaa sukulu, nendaa na maaũ, sometimes nendaa ndaĩte, o nendete na maaũ. Yo mũndũ ũsu nĩvatonyeka akesa ũvika vala ũvikĩte ũmũnthĩ? Ĩĩ, nĩvatonyeka. Nĩkwĩthwa syĩndũ imwe ũndũ syĩkanawa nĩ determination. First of all, waĩle kwĩthwa na kĩndũ kya mbee wĩthaa nakyo nĩ self discipline. Despite onethwa wĩna mathĩnanĩ mailyĩ ata, onethwa mũsyĩ kwenyu kwilyĩ ata, lazima wĩthe wĩnengete self discipline. Na wĩna self discipline, na wĩthwa na determination vanini, na ũyĩkwatya Ngai, then things will fall in place. Kwoou yu andũ onthe ala, ona ũguo nĩw'o nĩw'aa ndĩmathuthya syana ila syonthe syĩ sukulu, ila syĩkwona vataingwa future, sya mbee ũkwona syĩkwona kana ve vandũ sitonya make. Na nũndũ culture yitũ ya mentality yitũ ya ona asyai maitũ mayĩaminiaa kana no ti make. Ona ake nyakwa ndaaminiaa kana no nĩsomeke. Nĩkwĩthwa we ndeesĩ kana nĩngatw'ĩka kĩndũ. Ĩĩ, ndeesĩ kana ve vandũ ndonya kwĩsothi. Nĩweeyũmbanĩtye nĩmine, nĩtw'ĩke, nĩambe ũtw'a makaa, nambe manthonyo ngambe ota kalũvũ, nambe manthonyo ngũthi Kyũlũ ngatw'e mĩlaa, nambe ota. Lakini ĩsu yaĩ vau, nĩkwĩthwa naĩ na determination, na nĩneekĩte bidii above everything masomonĩ. Yu wĩkĩte bidii masomonĩ, ũyĩkwatya Ngai, ndũlea succeed. Nĩkwĩthwa kĩla, the first thing nĩ kwamba ũvĩta. Nũndũ ũtavĩtĩte, Vayingwa consideration ya mũndũ ũtavĩtĩte. The first thing nĩ wĩke mũtiani wa standard 8, na ũivĩta wĩthĩe yu wĩ list na ũconsiderwe nĩ kwĩtha wĩna marks maseo. Lakini ũtena marks, nĩwĩsĩ consideration yĩthaa yambĩka vinya. We mwene plan yaku yaĩ kyaũ ũyĩana? Wa plan ĩta ata? Ve ĩla ĩtawa kũforeshadow kana kũforesee. Nĩwonaa mũthenya ũmwe like 2022, ũkesĩla wĩ in that position wĩ ũmũnthĩ, kana ĩla ĩvinda wĩanaa wĩ primary, we wonaa ata? Ndyeesĩ kana ve ĩvinda ngavika. Ona ndyeesĩ kana nĩngathi high school, number one. Lakini natwaiwe high school nĩ cousin wakwa, who was also came through as a well wisher. Na navika high school na supportiwa mũno mũno nĩ alimũ. Ala ta kwanza principal anamwĩthĩie vau, oyu nĩ late. Ani support mũno Matilikũ. Na nginya nasoma, nginya namina form 4. But ndyeesĩ, but as I continued, one thing is that I was working hard. And I was disciplined. Na nĩnaethetwe mũno sana sana nĩ kanisa. So, we plan yaku yaĩ myaũ? Plan yakwa yaĩ nĩke bidii, nĩ to the extent, nĩwĩsĩ wĩthĩ mũsyĩ ndwĩthaa wĩsĩ the future ndũthilye. Kũu nakĩtaa ũthi nzalukĩtye metho ũndũ naendaa. But nĩ secondary, nĩnookie namba ĩmwe, na mwana ũmwe wa vu kwitũ wetawa Mũli Kaviso, angua andwaa university. Ĩvinda yu ya university. Na inekalaa vu one week. Nĩ vau nĩvo nakyanũkĩie vyũ. Nakyanũka nasya, kaĩ andũ no moke kũu, makasoma, makekala vau. O andũ, ĩkyumwa kĩtathele namwĩie, "Ithyĩ nĩwĩsĩ ũndũ ũkwĩka ĩĩ, ambo nĩ release nĩsyoke mũsyĩ nĩngasome." Ĩĩ, na mũimbetela wa university. Saizi wĩ class kĩva? Saizi naĩ form 2. Wĩ form 2 yu? Ĩĩ. Namwĩ, ĩĩ, University of Nairobi. Ĩĩ, ewie mũyo we mwene. Aiwe, nĩwĩsĩ ũndũ wona alimũ maithi attachment. Ve mwalimũ wokie Matilikũ attachment wetawa Mbithuka Mũtuku. Na ĩla wokie, ĩla nookie namba ĩmwe ia ya mwana ũsu, na kũu kwitũ ve kamwana kana kũu kwenyu ke Matilikũ na kũu kwitũ. Nĩko wokie namba ĩmwe. Mwana ũsu ewu mũyo yu. Ani invite university ngone. Ĩla ndi university naona, o ndiami ambĩte ku nĩkale kyumwa kĩmwe, na ndiamina kyumwa kĩmwe. Na ndiye nasisya ũndũ masoma natembelea department kadhaa, namea nũvũngũ yu nĩsio nĩtũnge sukulu nĩngasome. Na namea mambetele mũtilya ũka. Na nĩũkũlya atĩ, ve andũ maũkwatie kw'oko, mwene ndweesĩ kana nũtonya kumĩla mwene nũndũ vai na ũkwati mũseo. Kwa andũ ala masyaĩĩsye, ũkesĩthĩa mũndũ ena kĩndũ na e in a position to kũtethya kana, you see, for example, mũndũ nĩũkaa akeka o kĩko kĩnini, lakini kĩko kĩu kĩkesa create impact nene vyũ in future. So, kwa recipient yu, twasye mũndũ ũla ũkũtethw'a, what does that mean nthĩnĩ wa thayũ wake? Kĩndũ kyu kĩmaanisha how much kwa thayũ wa mũndũ ũkesethĩa nĩwaĩvĩwa fees, o mũndũ ũsu ndena ũkwati, nĩwatethw'a. Kĩndũ kĩu kĩthaa kĩna impact ĩw'ana ata in the future? Nĩ kĩndũ kyu in future kĩthaa kĩna impact nene mũno. Nũndũ oyu ngũtavye nesa, ve andũ ona matandĩvĩa kĩndũ, lakini mandethisye na kũnenga o vandũ ndonya ũkoma. Angĩ mandethya na lĩu. Na angĩ mandethya, nũndũ for example, nũndũ ĩvinda yĩu ndyaĩ na vandũ vekala, ĩla navikie standard 8, ve kĩveti kya vu ũtũinĩ Yũmbũnĩ kyambĩtie kyasya mĩthenya ya kwĩka KCPE, nĩenda ngekalae kwakyo. Kĩkanengaa breakfast, na kĩinenga supper, nĩw'o ndithi Yũmbũnĩ, nĩkwĩtha mũtiani ekie sukulu ĩtawa Mangalete Primary. Kwoou yu, kĩveti kyambũkaa kĩla kwakya kĩũka tene saa 9. Kĩkambuĩa chapati nĩ na mwanake, na kĩveti kĩisye na tũi ngoko. Na kĩitũvoyea kwakya kĩũka tene, tũitulya ndu, kĩitwinĩa wathi, kĩitwinĩa kana kũvoya nĩ kũmwony'a Ngai mavata ma ngoonĩ. Na kyamina tũvoya, kĩitũnenga kĩsulu kyakyo kyaĩ kĩkũũ. Kĩitwetĩkw'a nĩ mwanake tũende sukulu Mangalete, na kĩitũvuĩa chapati, kĩitũkuĩa. Yu syĩndũ syoka ũsu ũlilikanaa vyũ. Ũlilikanaa vyũ, na syĩndũ syoka ũsu syũkwataa nĩ nzeo na ndwĩsa kũlwa weekiwe nĩ mũndũ. Yu ta kĩndũ kyoka ũsu vaingwa kĩndũ nesa ũlilikana. Vaingwa mũndũ wambĩka ũndũ, ndaasyoka kwake ngathi ũmũtũngĩa mũvea. Ona ethwa ambĩkie kaũseo kanini vĩtata. Ĩĩ. Vaingwa kaũseo mwĩkũna nĩ mũndũ nae kanini. Ĩĩ. Kwoou mũndũ no kwona kũtethya pupil kana student kyo kĩndũ kĩini, lakini kĩndũ kĩu kĩsaa ũtani kwĩtha kĩ kĩndũ kĩnene mũno in future. Kĩsaa ũtani kĩ kĩndũ kĩnene mũno. Tũtũthi ũmũnthĩ ũũ, andũ aingĩ maimbeleawa mũno saa ingĩ, nĩkwĩtha nĩamũaa kũĩvĩa syana syene school fees. Na syana tũte ũko, na ndasyona. Nyie yu yakwa ndĩsa kua kana ka mũndũ kata afford school fees ke sukulu, ngaeka nako. Nĩkwĩtha nĩsĩ feeling isu ũndũ yĩthaa ĩilye. Na nĩku nĩkw'o naumie nengĩ. Kũu nĩsĩ ũndũ yĩthaa ĩilye kũtethya mũndũ. Kũu ila syakwa nĩĩvea, ona imwe nĩsyo wethĩa ndasyatw'ĩkie syakwa. Kũu isu yu, ndiĩsa eka nasyo nĩkwĩtha nĩsĩ, nesĩle vau, nasomethw'a nĩ mũndũ, na naendelea maisha nũkĩte. Nũndũ ngũtavye nesa, for example, kĩla vandũ vonthe nakwatwa nĩ mũndũ. Nathi high school, nakwatiwe nĩ mũndũ. Inyakwa ndaaĩva school fees. Ndesĩ, ona ĩĩ ndaĩ na ũtonyi, ndesĩ ũũ school fees waĩvawa ata. Kuma namina university, ndionaa kana nĩwe, form 4 ndesĩ, ndionaa kana nĩweesĩ kana kũvĩta kũ university nĩkyo kyaũ. Kũu navitie nĩ university, nakwata nzĩa nathi university. Na nĩ university namba ũkũna mwaka wa mbee, no vaingwa kĩndũ ndekĩtwe nĩtete manyanya Eastleigh. Ngata manyanya vaa California, ngaenda sukulu neya wĩo ndikũkota manyanya. Lakini nake Ngai nũndũ ndakomaa, na by flukes nakomana na President Moi ĩla wokĩte retire. Na nyie naĩvĩwa school fees wakwa w'onthe wa first. Nake ata? Yu nathi university, neethĩie notice yandĩkĩtwe. Vau mindo. Ndavw'a syĩndũ imwe nĩ Ngai. Neethĩie notice yandĩkĩtwe. Na yu notice ĩsu yandĩkĩtwe yasĩtye kana Permanent Presidential Music Commission nĩmekwenda kũ audition a group of students kuma University of Nairobi maseũvye kĩkundi kĩseo kya kwina kĩende kĩkaine President Moi. Yu nakwa nũndũ no nainanga nĩ high school. Mũthenya ũsu nathi ũsyaĩĩsya ĩ audition ĩyĩkwa. Na ĩla naendie ũsisya audition ĩyĩkwa yuyu. Yuyu ndwĩsĩ wathi ũsisya audition ĩyĩkwa ĩ, na ndiapangĩtwe kana ĩ o new student ĩ. Ĩla polisi mokie masya maikwenda menda only students wĩthĩe nĩsyo syĩ vu ve katika audition. Nye nakwata bahati vu nakũlwa ĩ student nasya thĩna nasukumiwa vu. By ũndũ wasa by flukes. Nasukumiwa vu. Na kuvu twa andũ asu makoka kĩla mũndũ ambwĩte aina, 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 aina ma select. In the process ya kũselect, nakwa nĩlikile first two, na selectiwa newa nĩ. Mwaina kyaũ? Twaina mbathi sya kũsifu Moi. O isa kũsifu president. Nũlilikana? Ĩĩ, nĩlilikana nenge nĩkwĩtha ndamina ũsakwa ninye naendie, natwaiwe, twathi mindo naĩw'e nĩtw'ĩke soloist. Mwaina wathi kwasya ata? Nenge twaina, for example, ĩla twaina tũta wathi ũmwe twaina, nũndũ no nesa kũandĩka, no natũtunga twathi. Twaendie twaina, "Tushangilie Rais Moi kwa kazi njema anayofanya, kuijenga Kenya yetu kwa amani na ufanisi. Tushangilie Rais Moi kwa kazi njema anayofanya, kuijenga Kenya yetu kwa amani na ufanisi. Ewe Moi, ewe Moi, ongoza Kenya ili tuzidi kwenda mbele." Yu nũkwona yu Yesu. Yu in the process, nalika ĩndĩ vu kwa kwinĩa Moi. So, no, nĩwene regime ya Moi, nĩwene regime ya Kibaki, ya Uhuru, ya Ruto. Regardless of kwaĩ mũsumbĩ wĩva, wasisya ĩvindanĩ yĩu era ĩsu na era ĩno, how would you compare the two? Nĩnasomie towards kĩpindi kya mwisho kya President Moi, na kĩpindi kĩla noonie nesa nasi nĩ kyaĩ kĩvo kyaĩ kya Kibaki, because that was the time also I was a student, because naĩ a master's student that time. Yu Moi evo, nĩw'o namina first degree, na ĩndĩ ĩvinda ya Kibaki naĩ neeka master's student, I was a postgraduate student. Kwoou nye, vala nasya economy yaĩ ĩseo vyũ, yaĩ ĩseo vyũ, it is during Kibaki's time. Nĩkwĩthĩa ĩvinda naĩ nambĩa kũola syĩndũ sya biashara, syĩndũ sya business na how economics it is. It was during Kibaki's time. Nĩkwĩthĩa ĩvinda ya Kibaki, kĩla kĩndũ, first of all, the opportunity to borrow. Ethĩwa waĩ na ka skill wĩ nako, kana wĩ na akili waĩ nayo, waĩ ũtonya transform that dream into anything business. Na ũkakovethw'a mbesa nĩ vengi, na ũkakũna wĩa ũsu. Nĩkwĩthĩa banks used to work. Ũkakata kĩvinda kyu, ona makĩtaa kwamba yĩema kĩla vandũ vonthe. Ũende ũ apply loan, vala ũkũ apply ũende loan yĩva, ĩla ũ qualify kũlingana na payslip yaku kana kũlingana na ũndũ wĩkaa. So on the basis of that, wĩthĩa kĩla mũndũ wonthe yu nĩweka ata? Kĩla mũndũ wonthe, wĩthĩa on the basis of that, wĩthĩa yu kĩla mũndũ nĩwanengwa opportunity. Kibaki, I think Kibaki liberalized the economy to the extent that everybody had a chance of doing something. Yeah. So, ĩvinda ĩsu ya Kibaki, patw'ĩka nakwa na booming economy mũno. Nĩ kyaũ ũtonya kũ attribute to economy ĩsu ũkesethĩa nĩ yendee nesa, na nĩ seo na ene nthĩ mayũlalamĩka? I think it was the freedom to do business. Nye most of the time nye kambuni yakwa ya mbee kũvingũa, navingũie during that time. Navingũie nĩ very young. Namina kũsoma ũu, nambĩĩthie kambuni immediately. Na na register during that time, na nambĩĩa kũna biashara ilĩ. Mbee nambĩĩa kwambĩĩa kũete equipment kuma America, ndiũka vaa ndilisi sya wellness. Na ndilisi ndivingũĩa makambuni, yu makambuni aa manene, nĩendaa nĩmavingũĩe wellness facilities ku nthĩnĩ. Yu ta tiweta ta KBAT yu, East African Breweries yu, ndĩmavingũĩa ku nthĩnĩ. Ĩvinda yu nĩyo nambĩĩthie wĩa ũsu. But nambĩĩthie wĩa ũsu nĩkwĩthĩa there was the ability to acquire funds kuma vengi. Nye nakĩtie ũthi vengi ilĩ, navoya mbesa vengi ilĩ, na vengi isu natũmĩa mbesa, navingũa those businesses, na within 2 years, naĩva mbesa ila nakovete kuma those banks. So, nĩwe ndikwesa, so long as wĩna idea, during Kibaki's time, wavalũka atha ndwĩna logic, ndwĩna kĩndũ ũsũanĩa. Lakini ve kĩndũ ũtonya kũsũanĩa, ũtonya kwĩka, na no ũkĩtranslate that dream into action, then ndwaĩ mũvingie vandũ. Mũndũ no athue atatũmĩte loan? Nũsĩ you need a start point. No ũthue ũtatũmĩte loan, but you must have a very good saving culture. Saving culture. Wĩ mwandĩke, nũkwona nũndũ you need to accumulate capital. But for you kũthua mĩtũkĩ, it is best that a saving culture and also acquisition and financial discipline. Ũĩ wa kwaya funds, ũete vamwe, na ĩndĩ wĩka together, na thuva no ũthue. Twĩneenea maũndũ ma business na entrepreneurship. Pe one of the American entrepreneurs na mũsyasya nĩ American Chinese, etawa Dan Lok. Na nasya tofauti ya andũ ala methaa me successful kana maifanikiwa maishanĩ moo na ala matofanikiwa mũno mũno nĩ time. As for example, kĩla mũndũ maybe no atw'ĩke millionaire, mũndũ ũmwe no amanthe silingi million within 40 years. Ũkasya ĩvindanĩ ĩsu, na mwaka wa mbee nathũkũmie ũũ, na wesethĩa ĩvinda ĩsu yonthe nĩthũkũmĩte million. Nake mũndũ ũngĩ akamantha million within mwaka ũmwe, nake mũndũ ũngĩ within mwei ũmwe, ũkesethĩa mũndũ ũsu nĩwasovya million. Ĩĩ. So ũkesethĩa, yu mũndũ no onthe masovya million, lakini mũndũ ũmwe nĩ ũconsiderwa richer, kwĩtha ena mbesa mbingĩ mbee wa ũno ũngĩ, nũndũ aspect ya time. Ka explain ka concept. Yeah, nĩwĩsĩ ve time. It was, for example, time ĩla tũnengetwe. Kĩla mũndũ onthe ena masaa 24. Yes. Na kĩla mũndũ onthe ena 365 days ya mwaka. Na kĩla mũndũ ena mĩthenya 30 ya mwai. Yes. Yu the difference comes ũndũ ũtũmĩa mĩthenya ĩno yaku 30. Na ũndũ ũtũmĩa masaa ala maku. Masaa maku nĩ 24, ve mũndũ kũmatũmĩa ai idle mũno. Ve mũndũ ũmwe ũkũconcentrate because time is money. Ũndũ ũndũ mawetaa. Ũconcentrate wĩsĩthĩa nĩwa achievĩte kĩla kĩndũ, acalculate kĩla kĩndũ kyonthe in terms of mbesa. Yu twasye nĩwatũmĩa masaa maku nesa, you are likely to reap more. Ve mũndũ ũngĩ ũkũtũmĩa masaa maingĩ vate ũndũ kwĩka. But I want to tell you something. Yu nyie nĩnĩthũkũmĩte as a professional. Ngathũkũma nesa ũndũ andũ mathũkũmaa na nga raise, ũndũ mũndũ ũraisiaa katika profession yake. Ngavika top most, ĩla ndothomete ĩsu yo top ya that profession. Na nĩmbĩte biasala, na ngakũna biasala, you know, bado ndiendee na, and I am dreaming big. So I must work hard katika biashara yakwa. I want to tell you something. Kĩla kĩthaa kĩma nĩ drive na kũbelieve that it is possible. You, for example, to Akamba. Akamba me believe ya kana they can do it. Akamba me mentality ya kwenda kwĩkala matena, mateũsũanĩa kana they can get into something na maika. Kwĩ Mũkamba ose loan, akaĩvaa akatilawa. Ve vinya mũno ethĩtĩkĩla. No ethaa e mũchanuku mũno. Andũ nĩw'o nĩmakĩte loan. Nĩmakĩte loan vyũ. Maasya nĩmekũkotavĩwa syĩndũ syoo. Na mũndũ ũsu kũkotavĩwa, ũkotavĩwa, vathi vingo kĩndũ nakyo kĩtonya ũtavwa. Vandũ va kwosa loan, na akayĩkĩa mindu akaendelea. You know what happens, for example, ta andũ ala yu nyie nĩndwaa andũ Israel. Ndwaa andũ Israel kũndũ kwĩlĩ. Makasome biashara, na andũ ala meũthi religion. Na andũ ala maendaa biashara, na andũ ala makũnaa biashara me associations. Most of these associations syĩthaa Central Kenya. Wĩthĩaa ve cooperative ya bananas, kwĩ cooperative ya kawa, kwĩ cooperative ya dairy. Nũndũ andũ asu menda ũthi Israel menda makasome ngewa ya dairy. Ini nĩmatwaa aku. But waisya andũ asu, ĩla nambĩsyo makũlya ng'ombe syoo na ng'ombe ila mawĩte, syonthe syĩthaa syĩ sya loan. Wĩthĩa mũndũ ũsu endie Equity kana Family Bank, anengwa loan, awa ng'ombe ta itano. Aya ng'ombe isu, akamaethĩie na angĩ mawaa syĩ ndito. Nĩkamaĩkalanga vainĩthĩsya, na ĩndĩ ime feed. Yu twamatwaa Israel maenda ũsomethya ũndũ matonya feed ng'ombe isu, na malĩu ala ĩtonya ũnengwa, nĩ kana wĩthĩe nĩyasyaa, nĩyaumya ĩia yĩla ĩthĩanu. Na andũ asu maĩvĩte loan isu na makatia na ng'ombe syoo. Nũkw'a yu kwĩ Mũkamba alike vandũ ose kaloni, owe kĩndũ aendelee, vethaa ve vinya mũno Kamba. And therefore, and the mentality itũ tui structured kana we can get to something, we do it. Na nĩvo tũkwenda kũ change the mentality kuma andũ ala me youth. Methe mesi, it is not just formal employment. You can make it in other spheres of life. Na ũyĩendelea. Kwosa loan nĩ kĩndũ kĩseo. Ĩ, kwosa loan nĩ kĩndũ kĩseo. Wĩna mpango wa osa loan ũndũ kũĩva. Nĩkwĩ yu, for example, nye ndiosete loan. Paingo mũthoma na eka nde loan. Noosa loan ngakũna project isu ikaĩva, project isu ikaĩva. Na ũyĩendelea. Because why nĩkĩ? Noosete loan imwe, number one, employer based loans. Noosete. Vala naandĩkĩtwe noosa loan ila sya kuma kwa employer based. Na ndiosa loan ingĩ independently kuma bengi. Nĩũkũlya ĩ, Ve kĩndũ kĩtawa complacency. Mũndũ kwĩw'a e mwĩanĩe, na ve kũla kũ go out of your way kuma kwa, ĩtawa tende, kuma kwa comfort zone. So for example, twosa example ya mũndũ ũmwe, very big entrepreneur etawa Elon Musk. Nĩsĩ nũmwĩsĩ ũseũvĩtye electric cars, yes, Tesla, yes, akaseũvya Solar City, enda ũseũvya renewable energy, na akaseũvya renewable rocket ya kũthi space. Na mũndũ ũsu ũyĩw'a pala wambĩ, for example, nĩwĩw'aa PayPal, nzĩa ya kũĩva mbesa. Atw'ĩka na ena another founder, nĩmo mokie mambĩĩa kau, maendeesya mataa. Na ĩseũvya website yake ya mbee, asya, mũthenya website nĩthũkũmĩte, alafu nĩmaendee na ũthũkũma ũtukũ wavika, ai code, ayambĩ ailika coding. Ũkesĩthĩa ekoma like 1 hour, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Andũ aingĩ nĩwĩsa ĩthĩa mew'a outside comfort zone yĩna vinya. Ũkesĩthĩa mũndũ enda kwĩkala vala wasoee, akamũka, akacomplainia maisha me vinya, akamũka, akekala nthĩ, akasyoka, akathi kuna ngũ, akesosyoka. Mũndũ atonya kuma vu ata? Wĩsĩthĩa nĩwaetha e uncomfortable yu, nĩkenda wĩsĩthĩa nũtonya ũmantha. Nĩwĩsĩ atĩ, kana thiu kĩndũ kĩmwe nĩkwona tu ta, for example, most of these things syũkaa na orientation. Orientation ya mũndũ, ũndũ waewa na kakuni ĩla weekĩwa nĩ mataa mũno. Yu I would give you a for example. Nũkwona tu ta sita Ũkamba witũ. Ũkamba witũ people, andũ aingĩ may believe ya na working hard. Na kwĩkĩa bidii na kũthũkũma. Na kana no mathi makuma out, ũndũ weta ka comfort zone yo, nĩ kana maende ma achieve, ma drive. Kĩla twĩkaa tũkĩtaa kwĩanĩwa nĩ tũndũ tũnini. Twĩanĩtwe nĩ tũndũ tũnini vyũ. Ona ũkwona ũthiũ atongoi aa maitũ. Atongoi aa maitũ, kĩla kyamekĩie nĩ kwĩthwa vai, tũina proper advocacy ya kana every child can make it. And we can grow wealth from within. Nĩ kwĩthwa kũtavya kĩla mũndũ anengetwe opportunity na agrumiwe akili yake. Agrumiwe akili yake, ndalea ku excel. Wona mũndũ ũsu auma, na wona mũndũ ũsu excel. Yu mũndũ nye nganengwa mũika. Twasye wa Ũkamba. Na nengwa myaka 5 yo grow mũika ũsu. I can tell you, you will see a change. Nĩsĩ nĩkĩ? Nĩkwĩthwa nĩnthũkũmĩte, na nĩnĩsĩ vala nĩna mũika ũsu twĩw'a nesa nĩkwĩthwa nĩanĩte under the same circumstances. Number two, nĩnthũkũmĩte ngathi ũndũ mũndũ ũtonya ũthi kũtw'ĩka nĩwachievĩte professionally. Na biashara ndiasa nĩendee, naĩ nĩendee nesa, although ndambũvikĩa kũla kwĩ andũ ala mavikĩte, but I'm aiming higher. You know, mũika ũsu nĩ kũtransform. Wĩ transform nĩkĩ? Wendo transform orientation yo. Maeke kwĩanĩwa nĩ vathei. Most of these campus meendwa nĩ vathei. No, ĩno mũndũ ũsu nĩkwenda kwenda ũthũkũma. Na ona atha me Ilovi, ũkona me Ilovi na wa thanthatũ we nĩ ũsembete nũkĩte. Wa mũno mwandĩka wĩa, enda kwĩkala kawĩanĩ, kũkitha akaretire. Ona atha kanini vĩtata. Ndekwenda kwa acquire new knowledge, new skills, nĩ kana promote as opposed to other tribes. Kwoou let people not complain when they see other tribes ta Ekũyũ, maybe land. No, maika complain because them, they have worked for those things. They have worked in acquiring skills, in gaining knowledge, in gaining everything. Na orientation yo nĩ kana, onetha ndũnathi university, onetha ndũnathi technical training college, onetha ndeba, bado you can still be groomed. Na we make it in business. Ĩĩ. Nĩwaneenea maũndũ ma ũkĩsĩthya mũndũ nũkwenĩwa nĩ wĩa, wesĩthya kwenda kwa new skills. Ve one entrepreneur maũndũ ma digital wĩtawa Nas Daily, aisye andũ aingĩ, kĩla mũndũ nĩ creator, nĩwendaa create something. Na ve example ya one of andũ ala ma createa drama shows ũkũ TV-nĩ sitũ. Mwana ũmwe wĩtawa Philip Karanja na ũngĩ wĩtawa Abel Mutua. Maisye mokie maendesye kĩpindi wesethĩa maikwona kĩende nesa na maona recognition ĩla yaĩlĩte, na mate na ũndũ ũngĩ, makĩla mauma. Na mauma mambĩĩa company, wesethĩa maina, maikwatĩe nesa, lakini kuma vu kĩndũ kĩla kyaumie vu nĩ kĩndũ kĩnene mũno na kĩseũvasya program nene ikathi kwa DSTV. Yes. So, mũndũ atonya kwĩka ata nĩ kenda wĩsethĩa ĩ, ve vandũ mũndũ ũtonya kwasya avika vuyu, nĩvo waĩlĩte kwĩvetanga pala wĩ, especially andũ ala me nthĩnĩ wa formal employment. Wĩsethĩa nĩwa create kĩndũ kyake we mwene, kana atĩ vatonya ũvika vau wĩsethĩa mũndũ nĩwevetanga, na ĩ employment nĩũvinga mũndũ metho mũno, ũkesethĩa ndanesa kwona kana ndanesa ũvikĩa vandũ va kũseũvya kĩndũ kyake mwene. Yu nĩwĩsĩ andũ aingĩ, andũ yu aingĩ mũndũ amina kũandĩkwa, aingĩ vyũ nĩmakothaa kwenda kwĩanĩwa. Na yu wamina kwĩanĩwa wekala vu, ndwendaa kwĩ develop, ndwendaa ĩkata, wethaa weteele retire. But my thinking, employment, it is a way of growing you up. Wamina kũandĩkwa, waĩle kũ gain knowledge na skills sya wĩanĩ ũsu waku na experience. Na wĩse kũtũmĩa that knowledge and that experience for your own good. Kũthi ũka establish kĩndũ kyaku na biashara yaku ũkamĩrun successfully. I'll give you an example. Nye ĩla nambĩĩsye kambuni ya mbee, natakie a very bad risk. Noosie unpaid leave. Na apply officially kwa board. Nasya ndikwenda kũĩvwa mũsala for 1 year. Nĩkĩ? Nasya nĩenda unpaid leave. Na ĩla naendie unpaid leave, nausie mbesa syakwa, nosete loan, nĩsũkovethetwe nĩ my boss. Nakwata nzĩa navinga ovisi Mombasa, pa Nairobi. Na navinga ovisi ũsu pa Nairobi, nawĩkĩa furniture, nekata na nambĩĩa wĩa. Na naku almost 1 year ndakwata ma clients. Nũkwona yu. Lakini nĩ patience na determination. Yu ĩvinda ĩsu vu, that 1 year, kĩla kyathiũka akilinĩ kwaku nĩ kyaũ, na ndũkwata client? Ĩĩ, kĩla kyathiũka akilinĩ kwakwa nĩ kana I must be determined na ndiĩkĩa structures wĩthĩe kambuni ĩsu ĩla ĩkwĩsa kwambĩĩa run, yĩ run nĩvo ona ndevo. Waĩsaa kyaũ? Nengĩ ndiethaa nepangĩte, ndiethaa nĩ na savings. Ndisi, first of all, you must be disciplined. Na financial discipline is very important. Lazima wĩthe wĩ disciplined, wĩsethĩa no ũsave mbesa ũkekala nasyo. Kũu nye ĩvinda yu noosie unpaid leave. Na nengĩ ko ĩvinda yu ndiosa unpaid leave, ko ndaĩ mũnene kwĩtha naĩ director. Ĩĩ. Kũu thu kumana na ndiosa tuka nĩ anai. Wĩanĩ no kũtwĩka director ĩ. Ndũmbea ndina savings na ndi ũndũ nĩvangĩte. Kũu naĩ nĩvangĩte. Kũu ona ngekala mwaka ũmwe ndewĩanĩ ũkethĩa nĩ o kyaũ. Nĩ o sawa. Kũu noosa leave na noka na a very big bad risk. Na nambĩa wĩa. Na nambĩa wĩa nakwatie the first client after 9 months. Na nambĩie mawĩa elĩ at the same time. Nambĩa travel company, takuie 9 months ndakwata clients. Na nambĩa leasing company, na ĩsu yakuie only 3 months. Na nambĩa ũkwata. Nambĩa ũkwata ma clients. Na nasya nenda kũ grow mbesa. Ii pala yatha nĩngwata 20,000, 50,000. Nĩenda kũi grow. They are better off kwĩ mũsala ngweteela wa ngili maana meana ũna nĩandĩkĩwe per month. Nĩenda kũ grow nĩkwĩthwa nĩ na future, na nĩ yakwa mwene, vaingwa vandũ ngũkũlya, I want to become now even a citizen. You see this thing of being ruled by everybody. Na nye mentality yakwa yaĩ kana I must be an employer. Nĩandĩke andũ kwanza mambe ũthũkũma nakwa. Nakwa nĩ manage ũndũ. You also, you cannot be all of us that we are managed, we are society that is being managed. No, we must also create a society that is of managers. Na nĩnũkũlya ĩ, 2022 nĩ year of speed. Ũkese nĩ era ya speed, andũ maikwenda maũndũ mothi kavola. So, for example, mũndũ ũla wambĩĩsya biashara, na ikala myei ĩlĩ, na wĩsĩthya ndũkwata client, mũndũ alania patience ata ũkĩsĩthya nĩwamanya kana ona yalea ũkwata client myei 6, ve possibility ya mwei wa 8, wa 9, wa 11 kesa ũkwata client na ipi. Nĩsĩ yu wĩthaa ũendee na kũi market. Na wĩthaa ũlikĩte marketinĩ ya field ĩla yaku wambĩĩsye biashara. Na umba ũendee na kũi market, ona ũkwate client ũtakwate, wĩthaa wambĩĩa kũlikya mĩzizi. Na wamanya kana, but wĩthaa wĩ anticipate kuma ngoonĩ kwaku. Kana pala business ila wĩkĩte, nĩ ũsietelete, they will, nĩ me respond. Kũu wĩthaa wĩ patient. Ũkethwa ũte patient, ndũlea kũ give up. Na nĩ wa give up wĩ biashara thĩkw'a. But in most things nĩ wĩkaa biashara ũkethĩa nĩwamba kwĩka pilot testing ya biashara mbee wotetete kwambĩĩa. Nũkwona yu. Yu weka, yu ta yu, for example, o yu myei 3, 4 mĩthelu. Nũnookie navanga nenda kwambĩĩsya company. Na yu nenda ũthithye European style. European style nĩ vala wambĩĩsya kambuni yaku, lakini wĩthĩa ndũ produce, wĩ produce wana andũ angĩ metake. Nũkwĩw'a? Ĩ kambuni yaku, na product nĩ kyaũ? Nĩ yaku. Lakini wĩ produce na andũ angĩ me kyaũ nĩ? Metake. Ata? Metake. Yu twasye, for example, yu osa tũkwata simu, na ĩno yaku ya Samsung. Wĩthĩa nũkwona simu ĩsu, nĩwe mwene kambuni ĩsu ya Samsung na wĩkala maybe Europe, London. Lakini wĩthĩa yu simu ĩsu ĩthi ũseũvĩw'a va? London. Simu isu iseũvĩw'a South Korea. Lakini syaũ? Nĩ syaku. Ũkĩtaa ũthi vala ve market. Yu ta suti mbingĩ wonaa si sya Europe. Siseũvĩw'a Europe. Na kaĩ isi company ĩla mwene nĩ Europe. Wĩthĩa isuti isu the labor, pala the production is be done, nĩ take nũndũ wa the cost of labor. Kana wĩ subcontract mindo. Ũndũ wonaa twasye breweries nĩ ma produce ĩtoki. Wĩa woko business nĩ kũ produce na kũ think on how to innovate the beer na kwĩka ata. Lakini ĩ distribution ĩno ya kũu kw'onthe na andũ angĩ makũnaa. Na ũkona ma branded ta breweries, lakini vaingĩ breweries ĩva, nĩ vau. So, yu no kana nase kwa su, yu no ũke ũkathe wĩna ka brand, na ka brand kũu ĩnenga na mũndũ ũngĩ ekata, au ũseũvĩasye. Wĩ subcontract wĩa. Kĩndũ kĩla wĩ produce, nyie no kĩnasya atĩ nenda kũ produce. syĩndũ ta sanitary towels. Na nenda kũ produce syĩndũ ta, nĩ biashara yakwa, because these things they will go, na syĩndũ sya cater for maternity. Maternity. Yu nambĩĩsye, yu nasya atĩ, now how do I get it? Nasya ndikwenda produce syĩndũ isu. Syĩndũ isu ma produce ya China. Na mai package ya China. Syũke, syũka basi na syĩtwa yakwa. Okay. Nũkwona yu? Yu syoka vaa we ũkakũlya wĩta nĩ factory, wĩtha nĩ factory, nĩ factory. Kĩla mbuga kĩrũkia nĩ godown. The store syĩndũ syĩva. So why is that better? That is better because of the cost of production. Yu ta vaa Kenya, the cost of production, especially cost of labor, is very much exaggerated. Vaa Kenya yu. Compared to other neighboring countries. It is easier to produce kĩndũ. Cost of labor, as in, yu andũ ala maũthũkũma mbesa. Andũ ala maũthũkũma mbesa ila mekũĩvwa. Nĩkĩ? Vaa Kenya, Kenya nĩ exaggerated mũno, we compare to other countries. Nĩ influence ya economy, nĩ influence ya foreigners, na also nthĩ ũndũ ĩdevelopĩte. Nĩsĩ the economy ya vaa kwitũ Kenya nĩ better off. Mbee wa Uganda, mbee wa ya Rwanda, ya Burundi. Rwanda nĩyũkĩte mũno, yũkĩte kũigua tũvĩtũka. Mbee wa Burundi, mbee wa Tanzania. Kũu wĩsa ĩthĩa syĩndũ ũndũ syĩ cost vaa, tiw'o syĩ cost Tanzania. Ũndũ ũkũva mũthũkũmi vaa, tiw'o mũĩva Tanzania. Kũu wĩthĩa no ũproduce syĩndũ syaku Tanzania, kambuni yaku Tanzania, no ibrand no yũkota vaa Kenya. Nĩkyo kĩtumi nĩw'aa makambuni ano manene mũno ma ngalĩ, ũsethĩa ala me US, syĩndũ syĩseũvĩw'a either India, kana ikaseũvĩw'a China. Ĩĩ. Na syĩthi ũtewa yu US. Ĩĩ, ta isu. Lakini ũthĩa kambuni ya US. Ĩĩ. Okay. Nĩwona yuyu? Nĩkĩ wĩthĩawa watũmĩa mbesa nini? Wĩthĩawa watũmĩa mbesa nini vyũ. Mbee wa wĩkĩte factory, wĩna cost of power, cost of production, cost of energy, cost of labor ya andũ kũmathũkũma. Wekĩa syĩndũ isu na wa calculate the unit cost, wĩthĩawa wĩva mbesa mbingĩ. But you don't kũla kuna example yu. But it's a modern way of thinking. It is not for a beginner. Modern way of thinking. Nasũanĩa syĩndũ isu eka nĩna ngaumye China, andũ mekona, lakini yũke ibete my name, my brand name. Kũu syonthe nĩ produced. Vaingwa mũndũ wĩsĩ kana nĩ produced China. Na yu vau ĩla quality assurance wĩkĩthya ata? Quality assurance isu wĩthaa already ũdiliĩte na ĩthimĩtwe nĩ KEBS na kũũya ĩyĩkwa ĩla yĩtawa certificate of conformity. Umekuna certificate of conformity kana nĩ conform na standards sya Kenya. Oh, okay. Yes. Okay. Na nĩ ũkũlya ĩ, ve vaa ũkũka ũkambĩsya biashara, mwei wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, wa kana kũsonga ũwĩsĩa vaikwete kĩndũ. So mũndũ atofautisha ata kana idea ĩno nĩ ya fail, na kana idea ĩno yenda patience? Nĩwĩsĩ wenda wĩkĩte due diligence, a little bit due diligence. Ũkesa kwambĩa biashara ũtakambĩa kwa due diligence nĩ kũmĩ fail. Ambĩa kwĩtha namba nĩ biashara ũmĩsĩ mbee. Nĩ biashara wĩna skills syayo. Nũkwona? Wĩsĩ na ndi sya wĩsĩ ũkona. Ambĩsye biashara la wĩsĩ o yuyu, ũkalekwa vaa nza Masakũ ũkatembeanga wĩvika vaya. No ũtoe kĩndũ. Biashara no ũmĩkona kĩndũ ũkethĩa mũthenya ũmwe nĩyoswa nĩ mũndũ ũkale, ũkethĩa ũtesĩte kũmĩactualize ĩkatw'ĩka formal. Nũkwĩw'a yu, wĩthĩa nĩyo core business. Nĩwamba ũmĩkũnanga, for example, ota ma referral. Yu twasye, for example, ũkavanga wenda ũtwa kwambĩsya, tondũ twambĩsya ota twa company ici tu. Wambĩsya, ĩla wambĩsya twa company yaku, ĩtha wĩsĩ kana ĩ, mbee no wambe ũthiũkanga ũu, ũkamba ũrifaa mũndũ. Nĩ ve hoteli wĩ mũna Mombasa ĩ, ngwenda mwĩ mũkekale. Kwetha kakulupu no kathi. Nĩwona yu nĩwatwaa kakulupu. Kana ũkarifaa mũndũ trip, ũkethĩa no wamũe, twĩna ka trip ke ũthi Dubai, ũkethĩa mũndũ ũsu no wamba ũthi Dubai. Nĩ ũsu nĩwambĩthie, kũu ibidi andũ mambĩe kwasya nganya ĩ, Stephen ĩ, nũrifaa andũ. Nesa thaya mũseo. Nĩ ũthaa mahoteli, nĩ ũthaa to discount. Wene ũsu nĩwambĩa, yu nĩ kĩndũ kya kũregister, wĩregister kĩndũ kĩkikiĩte already off. Wĩthĩa nĩ taiwa wambĩa manenga isyĩndũ we mwene. Na nĩw'o nake tawa matifaa mbene. Kuna wamba wĩkĩka some bit of pilot study, piloting before wambĩe kwasya nĩwambĩe biasala. Otherwise nĩ kũvika, nĩ kũvalũke valũke. But most people, especially when you want to grow a community economy, ndwambĩaa au, wambĩaa as groupings. Nĩw'o wona andũ ma Central matũbitia. They have SACCOs. SACCOs syĩkaa kĩndũ kĩmwe. Yu kwitũ, vaingwa SACCOs. We cannot say that twĩna kĩndũ, Ũkamba kĩndũ kĩmwe kĩ unify andũ, kĩ unify youth, kana mekaa makwatanĩte for something that is economical. Nũkwona yu? One, ndĩsĩ kĩ attribute nĩ kyaũ, nĩ kyaũ, but largely nĩ andũ maitũ mo maithaa me mathĩna ma Ũkamba, vaingwa mũndũ wĩ thĩna wa Ũkamba. Probably kana mayaa on direction nĩ leadership on how they are supposed to go. Ũmũnthĩ ũũ, ũkosa kũndũ kũla kũmũ twasye, for example, ta Mavĩndĩ, nĩyo thitwa Makueni. Eka nĩtũmĩe Makueni, kwĩtha nĩyo nĩ kanvanza yao. Yu ũkasya Mavĩndĩ, na some parts syaku kwĩw'a Masongaleni. Nũkwona yu? Ũkasema, this area should be a product of something, should be known for something. Ona ĩvanga area ĩsu ĩtwĩthe ĩ known ta kũĩthya ngũkũ sya kienyeji syĩ syoka. We need kũ group andũ asu into kundi twa andũ, onetha nĩ 20, twa andũ 30, na maosa eka ta 3 ta 4 kana 5, maĩthye ngũkũ sya kienyeji sisyoka. No imo provide ya kyaũ? Lĩunĩ. Nĩwamanenga andũ asu startup. Andũ asu nĩmambika economically viable. Na wĩthĩa Kenya yamanyĩkana wesa nda ngũkũ ya pure kienyeji syumaa Mavĩndĩnĩ na syĩthĩtwe nĩ nguluvu ĩno ta registered supplier of stoy chicken. Stoy chicken mũingo yoyota ĩsu ĩsitwa ya ngũkũ sya kienyeji. Stoy chicken. Chicken, yes. Nĩmesika kĩmo, yu kũu wĩthĩa area ĩsu nĩthĩ sikiu. Kũu wĩthĩa ĩla area ĩnonekaa ĩte produce anything. Andũ asu nĩmambika miko become economically viable na economically known. Kũkethĩa nĩmo supply ngũkũ sya kienyeji. Wĩthi vandũ angĩ ũyĩkĩa kĩndũ kĩngĩ kyo kongĩ. Syĩndũ ite need too much capital. Iwe, if you do the community like that, wona kũkũ kwambĩa ku open up. Nĩkwĩthwa wona mbesa syambĩa ku flow. Kwĩthwa kĩla mũthenya loli ĩmwe yakua ngũkũ 500. Na malelo maisova, malelo maisova, kĩla kĩndũ kĩthiu. Yes. Na nĩ ũkũlya, back to the question, wasya nĩwalĩte kwĩka o ka study ũkamanya biashara ĩno nĩ kũthi. But maũndũ nĩmaumĩlaa me unprecedented matesĩkĩe. So, pe vandũ ũtonya draw line between kana ĩno nĩ yaema na vaa nenda kwendeea na kwĩtha mũĩkĩĩo. Yes, aiye. Pe vandũ totho viko kwethĩa atĩ ĩno pala apika nĩ yaema. You do two things. Either weka nayo, kana two, you change tact. Wĩthĩe ũndũ ũkũna, ti w'o ũkũna, nĩ wosa mũlengo ũngĩ wa kwĩkata, wa kũmĩkũna. So you, when you do like that, for example, tene, ĩla nalisia gym equipment, nalisia gym equipment kana wellness, kana physiotherapy equipment kwa masivitalĩ, na kwa makambuni. Yu baadaye nesa ĩthĩa myaka 5 yathela, makwetwa ndũngĩa makambuni, syĩndũ syonthe ngwetwa tũngĩwa, nĩkwĩthĩa contract sya after 5 years, no wosa equipment syaku. Kũu, what do I do? Nĩ syĩndũ nĩkana nasyo nambĩota, nambĩota wetha ithyĩ ndete mindo. No sasa vika vana syĩndũ, yu nũmbwĩka nasyo ĩ, ngaenda ngosa vandũ ngavingũa gym. Ngekĩa gym, ikana ikambĩa ũtũmĩka. Ngawe gym ikambĩa ũtũmĩka. Kũu na create another clientele ya gym business. Nũkwona yu, you know, diversify. So you must think, you know, ũsũanĩa ũndũ ũ modify your way of doing things. Okay. Mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi ngwatanĩo ya Mũkamba, twendee na ũneenasya na Doctor Morris maũndũ ma vata mũno. Paul Mũsembi City streaming live Kĩkumĩnĩ Ngũ Masũmba. Ĩsu nĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook. Weekĩa comment yaku nĩngũmĩsoma. Kũu Mombasa twĩ o vamwe. Ngethesye mũtongoi ũsu akona mawaitha smart. Then good morning to my mama akiwa Kitui County. Thank you. Paul ũkasya pamoja, na ĩndĩ Cephas Mwenda ũkasya kũu kyama tũla twĩ vamwe, ngethesye mheshimiwa ũsu mũno. Na ĩndĩ Zeki ũkasya very nice, na Neema ũkasya nĩmwĩthukĩĩsye nesa vyũ kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Nĩw'o andũ mekwĩta mheshimiwa, nũkwenda kwenda kĩvĩla? You assume mbere mheshimiwa hivi. Ndinesa kũsũanĩa ũvoo wa siasa. Na ndiasũanĩa. Ndwenda ũlika in elective post. Ai, ndinamba ũsũanĩa. Ĩĩ, kĩndũ kyokosu. Okay. Ĩĩ, ndio, lakini yu andũ mayasya maũndũ meka kana ala angĩ meka kwĩthĩwa. Ĩĩ. Yu ikesa kwĩthĩwa in future, nĩ sawa. But the best thing nĩ kana to work for the community. Ĩĩ. Nĩ, isu nĩ vata to working for the community. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wendete, wekalĩte US for how long? US, yu, o yu kĩtakũna biashara na US. But in your lifetime, waikala US, but in my US, ndyaikala US ũkasya nĩtana become citizen. But nĩwekalile ũisoma? Ĩĩ, nĩnekalile ndisoma. For how long? Lakini ndakĩtaa ũthi ndisyoka. Na ndienda ngekala myei 3 ngasyoka, ngathi ngekala myei 3 ngasyoka, because my kũsoma kũyaĩ full time. Ĩĩ, kwaĩ correspondence. Na wekala kwa ĩvinda yana ata, tasye myei 3, myei 3, myei 3, like, period ya ĩvinda yana ata? About 1.5 years. 1.5 years. 1.5 years, wamina, yes. PhD. Ĩĩ. Lakini ndiekala ndisoma nĩ ngwoka. Whether ndisoma ndikũna biasala. US wakũna biasala mo? Nangĩ tikũtuma syĩndũ syakwa, ona ũmũnthĩ ũũ. Yes. Nangĩ ndiko establish my source of all equipment that I lease. Na no wendaa mpaka ũmũnthĩ? Ĩĩ, na nĩendaa nginya ũmũnthĩ ũũ. Ĩĩ. Nĩkũlya nĩ kĩndũ kyaũ kĩmwe Kenya ĩtonya kũsoma kwa US? Nĩwĩsĩ yu kĩndũ kĩla US vai, US they are, vekĩte kwĩthwa kwĩ too many opportunities. Kwĩ opportunities mbingĩ. Mbe andũ masya America nĩ land of opportunities. Is that true? Kwĩ opportunities mbingĩ. Na ingĩ ũkethĩa nitonyeka vaa Kenya, na ingĩ sitonyeka vaa Kenya. Most of them no itonyeka vaa Kenya. But we need first of all to enlighten our brains, wĩsĩthye twavikia level ĩsu of doing things. Nĩkwĩthwa yu takwa